Hey guys, welcome to my YouTube channel. So guys, pini avi topic abang mate content abang ke kimi lo, labangso videos tame nangtum an ke chini atum an share not, lapen ke like, comment not, lapen ke subscribe not kadokave ta lalo jo. Pini content abang pulote ilitum bongso kachinghon nei bongso Rosmi Terangpi alam ilitum chethan dam lonang. Labangso alamthe abang ke ilitum Team Karbi Anglong pen labangso tangka 2 lakh tangka pidai pu alamthe sitame ilitum an ke social media along tame chethanglo, lapen ke news along tame chethanglo lalo. Lasi lo 2 lakh tangka abang an ma alam abang padaklo bonsitame non ta pidam dolang pusi labangso alam sitame chinila lalo. Lasi kadokave sitame an abang ke Team Karbi Anglong pen sitame an abang pidai aphansi neli ahin pen nangtum aphan suri suri kardom lo lalo. Lasi neli lam jengni chokchechet pote diya tha, lapen ke an sitame neli lam jengni abang chokchechet pote an nangpakeng tha, lapen ke comment along sitame nangpi not lalo. Lasi lo non bongso Rosmi Terangpi kepho alangli ahem asor sitame alanglitum kethe ding, kethe ding sitame damlo, lapen ke aning pathe damlo hadak. Lapulo kethan dam, kethan dam abang ke labangso aso kepho vek pi apo aphan than dam abang ke alanglitum aphan rongso atum tame thanlo, labangso tovar tame vanpo, lapen ke mission school sitame labangso arong sitame khulipo pusi alanglitum kethe ding tame chechak kang lalo. Lasi ilitum lasi lamthe tong thordakji ne mate lamphekji ne mate dokjokji ne labang nonsi chinipo, labang non kevangsi lalo jo chonghong dingdang nang kadokave ta. Lasi Karbi Anglong sitame chini hurpo mo theklongpo ke dei. Lasi alamthe abang koson ma lo he, thordakji ma, lamdakji ma mate kedokji ma lo he, doksek pulote abang ke chokchitpo lalo jo. Lasi kadokave sitame non 2 lakh tangka sitame an ke itum social media along tame chethanglo, an ke news along sitame chethanglo. Labangso 2 lakh tangka pu bonsitame 2 lakh tangka sitame non ta pidam thekthelang pu abangsi ning oijin asonlo lalo. Lasi to kadokave sitame chonghongsi longji ok kethe pu alamthe dolang lalo. Lasi lalo ani chonghong nang lasi tovar lapen ke school sitame labangso mesen tovar sitame vanpipo pusi alanglitum kethe dun chethaklo, lapen school sitame vanpipo pusi chethaklo, lapen ke aning rongso atum aphan aning pathekanglo, lapen ke karlitang bongso Rosmi Terangpi api apo atum aphan aning pathekanglo lalo. Lasi so guys, lasi finally pini avideo abang ke la-an le pajut kong nang. Lasi ne hem adung ke la hidi arai ma chongho kang ra hindi adu selet piklo ne thong alo lalo jo. Lasi video abang ke la-an le pading ipin pen le pathi hok nang pusi mathalo. Lasi botor tame meme, tomon tame thepik an guys jo. Alam ke nisi tame arjulongle tahai dei. Lasi ning oi non kadokave tame comment abang ke nangpi tame, arsi arjulongle tame dei. Amai dei arvi ta jang bonsi ning ta kururung kangrang pulok le lalo jo. Lasi please pen, paderde pin pen. Lasi pini video abang ke la-an le pangton kong nang, lasi next video chetong thu nang, lasi kadokave ta dome thek me dei, kurvangthu lapen ke ajo kemelo. Bye bye, good night.